Kardom donmarli atum. Lasi lahelo pini lethot neli ahin pen ako video semar pon thulo, pen video paklang ponji aphan ako neli chesik thulo. Lasi rat aphan neli ahin pen pachini pon kangtung lapen labangso video neli paklang pon kangtung alamthe abangke lahenlo pini abangke je ilitum Karbi Anglong pu kachipudam. Karbi Anglong pu kachipudam puke lake ilitum adim lo, ilitum adim lo, ilitum alongle lo, ilitum alongle phelang lo, ba ilitum kedo kethakji alongri longpat lo lahenlo. Ladak pen along kaprek ke ilitum abangke avelo, labangke clear lo kedi. Lasi kopi apotsi ilitum elongle ephelang ilitum methang adim along, kopi apotsi chongda chotelo asarvai pini anta avedetlo. Lapen ilitum Karbi akhei atum sitame ketok kelang pen danglok, hikha bida pen danglok ko-an ma lo kacharli akrong atum sitame qualified atum penang an do. BA pen danglok, MA pen danglok, MEd pen danglok, ko-an ma sitame kenangji laso along pini an sitame alanglitum tame angdeng anghoi ilitum lo charli akrong sitame education abangke kepaphrangdun mate kethekpikpak atum penang an dotanglo. Tangte alanglitum ahin pen kopi apotsi ilitum alongri along voreng avarsai pini an choklem atovar avedetlo. Ba voreng avarsai kachoklem ajakong pi apot pini an avedetlo. Lalo. Lapen voreng avarsai lake ahok lo to. Inut banghini lo charli atum education do nangji, qualified nangji, alanglitum ateng pen abangke alanglitum aphan longpo. Tangte lo kacharli akrong anatthu ba education anatthu avedet atum abangke din arnivang kachongdat chotelo ajakong pen thurplut. Di ku nopak ke-ot pen ba kaprek kaprek asarvai sitame arnivang kachongdat chotelo asarvai kopi apotsi avedetlo. La sitame neli ahin pen isi paklang pon ingtunglo. Athema alanglitum sitame pini arni an langdam pulote dak emethang adim along avedet pen ajok ilitum Karbi akhei angbong chijinso meme mama penang an dotanglo. Alanglitum kachongdat damji lake angtan konatne ke dak pen dampo tebok het langdam mang Guwahati. Guwahati along chongdat dampo tebok het lo. Guwahati pen ako ampara ta pu athak ahin damthu lenang, Dimapur, ako laso pen damthupo Kohima, Manipur, lapusonsi chongdat damlo. Lapen ako lapu nara abangke angtan ako kaprek damthupo labangke helo pikpak an sitame penang an do kedam. Nane Bangalore, Kerala, Mumbai, Madras ta ho. Lapuson thaksi jongpon un-edetlo la-an adim abangke. Bonsitame lahenlo je angtan chongdat nangkok. Ilitum emethang alongri pen angtan bar nangkok. Labangso alamthe kachethan dam aphan. Kachethan dam sitame ining abang oipik lapen chijinso meme alamsi laso alam abang vangjui. Bonsitame kaningjeji aphan sitame neli ta ningje nangkokpo. Lapen madu sitame labangso alamthe non neli ahin pen kepaklangji abangke lake nanglitum sitame matha damtha, matha pon pametha je neli kaningje dam chokchedet ma, ba kamunthi neli chokchedet ma, pen labangso video along neli kepaklang chokche ma, ma chok ma, labang ako neliphan mo comment nangpithunon. Lahenlo. Lasi neli kipu damji pu abangke lahenlo, je ilitum Karbi Anglong along abangke ajat le punon ilitum council dolo. Karbi Anglong Autonomous Council. Lahenlo District Council lo. Si autonomous pu ajakong, autonomic ajakong kopilo kedo? Ko-an thelo? Pen ko-an bilo, kopi ale lo dak? Labang ilitum matha dam nanglang. Lasi labangso along kadokave autonomic ajakong, bate autonomy ajakong abangke thetan, bate council ajakong thepik. Ladak abangke kadokave aphan le labangso ajakong kipi-etji kali. Laso apotsi ilitum abangke rat ilitum Karbi akhei aphan nangkepachelangji aphansi ilitum arpu sita chetoidun nangkok. Labangso council along kepangnidunji pen kepadodunji, kepathakdunji pen central pen Indian government pen labangso along ilitum aphan nangpachingki nangpachethandunji aphan labangso aron do-an sitame, ilitum council ajakong do-an sitame ilitum kelongpetji aphan mate ilitum khei kachingthur unji aphan, kereng unji aphan abangke ilitum lasi arpu chetoidun nangkok. Anuttin amat abangke dodunpet longle. Si lasonsi ilitum kadokave mathasi kai sitame ilitum arpu abang chetoidunverlo. Council along lasi pangnidunlo, padodunlo, pathakdunlo, lake ilitum aphan nangkepalangji aphanlo. Tangte langdamang, kedamtang apor sitame ASDC asorkar halasut pen sitame ilitum chetoidunlo, mesenjima pu pini arni anta henodak ilitum thekdam longlo. Pilo nangkeman ke halata khei kecharvo henlo nangkeman ithu abangke. Lasi la-an jongdam aret nangnelo, si halata chokchedetlo. Laso dunthu Congress atum vanglo, Congress asorkar sitame nangkemanthu, ASDC asorkar ahut ko-an ma ajakong kepangtang, autonomous ajakong pen, council ajakong pen, Sixth Schedule ajakong ko-an ma kangtangthu kedothu abangke Congress ahut abangke pavethu-et khangcha. Non abangke Congress ahut abangke, lake Congress nangkechari ahut abangke avedet khangjanglo, avelo pule pudamdet achoklo. Te Congress kechari ahut jongsi avedetlo la-an ajakong ta pulote non BJP asorkar abangke avepin khangjanglo. Avepin khangjang mane non abangke ilitum akhei aphansi nangkepathiji lapen nangkepavirji aphansi ako BJP asorkar abangke keklemthu. Hala Congress kedo ahut abangke council apower angton pen Sixth Schedule apower, lahai apower ansi nangke-seize chotlang pudam pulote isi alamlo. Sitame non abang halaso abang avedetlo, sitame non abang BJP atum abangke lahai ke-seize tang apower kachevanthuji aphan kam keklemji kalisi ilitum Karbi akhei aphan mate tribal aso aphan nangkepavir lapen nangkepathiji aphansi akam klemthurong. Lasonsi nangmandet, nangmanthudetlo non abangke. Lasi donmarli atum, nelihin pen kipudamji pu abangke lalo, je ajat le punon pusitame council non kikhibom abitung pen Karbi akhei aphan, ilitum Karbi Anglong pulo tangte lake Karbi akhei aphan alang chelangvek nangji apotlo alanglitum. Non ateng pulo tangte pu kalisi kevirlo, kevirlo adim abangke angthek kelongdam abangke lalo. Ilitum Karbi akhei atum amat abangke angtansi kechongdatdam. Bang ho akehelo Bihar, Bangladesh pen kevang keche kebe aso atum abangke ako daksi nangkachongdat. Pulo tangte ladak a-difference kopilo kedo? Ilitum methang adim along kachongdatji abangke council pen ko-an ma kachongdat nangji ajakong abang nangpipedet apotsi ilitum abangke angtan dam nangkoklo. Tangte non abangke keche kebe aso atum hala angtan pen Bangladesh pen Bihar pen nangkelut sitak nangkachongdat atum aphan abangke keche kebe aso atum non-tribal atum aphan abangke council pen pithudet kachongdat asarvai ta. Amat bang nangchongdat long aret. Amat ili Karbi akhei atum abangke akehelo ako angtan damthu nang aret. Ladak ehem, erit, elongle, ephelang che-o tekang nangsi lapusonsi nangmanlo. Pu kalisi akehelo kachongdat dam along pen komatne ke keso ke-un-e pen ahem arit nangchelele pen hadak amat pran kedam nang lapen vangbom ahut pen pine sodet un-edet pen haladak lapen monit atum haladak ilitum Karbi akhei aphan kelangrem pen apran karmut, keso ke-un-e pen abat sita, ba kelang un-e pen apran karmut, lapuson penang an dotanglo. Lasi lahai akesung ilitum kephodam nangkok abangke, lake council pen ilitum aphan, Karbi akhei aphan kachelangle apotlo pusi neli mathadam. Lahenlo. Athema council pen ilitum ko-an ma kelang nangji ajakong abangke already lake council along ajakong kedotanglo. Lapen autonomous ajakong ke thepik lapen ilitum Sixth Schedule ajakong abang utilize pamelote ilitum chodor. Klem pame nangji, dam pame nangji, laso aron ateng dam pulote ilitum nohok ta chongdat dam teng-ai nangne, emethang elongle ephelang pen angtan dam nangne. Ladak amatsi chok-etji. Lalo pulo tangte kopi apotsi council kecharibom atum pini arni anta development, peace and development pu kachipudam kopilo ante angthek kopilo keklang. Te development pulo tangte ko-an ma develop kevanji pulote vannon, angtan pen kevangnon tribal atum aphan pachongdat asarvai ajat ta dak pipedetnon. Ilitum akhei pen ilitum tribal akhei detle dak pachongdat longnon. Especially ako tribal akhei angbong pen sitame ilitum Karbi akhei si dak chongdat chotilo longvek nangji. Pudam pulote Karbi Anglong pulote methang alongle, methang alongri adimlo. Lasi ladak jongsi ilitum available jo padap arnivang sita kachongdat asarvai jongsi joike pote angtan kachongdat damji kopi aron lonte. Damdedetji le angtan kechongdat dam ke ladak jongsi chongdat kroi, chongdat chotilo kroi pulo tangte jo padap ta churi jokplot pulo tangte ladaksi chongdat hurpo, ba chechongdatpo dak emethang adim along amatsi. Non ke lapu kalidet, keche kebe aso atumsi nangplengsetlo. Chongdatdun anta atovar ave. Tame ilitum ke chongdatdunlo pulo tangte ephan abangke ajat asarvai ta ave, ta keche kebe aso atum aphan abangke lata dothukok. Lasi lahenlo donmarli atum, ajat le punon pusitame ilitum along dak council kechari pen atum abang alanglitum council abitung atum abangke mesen mesen bang adet along ason ladak private a-project pipima klem nangpo, kim nangpo, factory mesen mesen kim nangpo, lapen ko-an ma ladak private, ko-an ma lahai tame emethang along bhari bhari factory pipima kemesen kemesen ladak ilitum kachongdat chotilo longji aphan laso abang klem asarvai bi nangpo. Lalo pote isi mesen a-factory jongsi kimlo pulo tangte ladak bang ko-anlo, bang suri suri amuluk si ilitum akhei dak rengji. Lason athak kaprek kaprek private project, private project amukha ako private pipima lahai sitame ilitum dak mesen mesen dak pathetan pathetan ahem kim nangpo, factory lahai sitame ilitum do nangpo. Kali pulote ladak ilitum abang kachingthur abang un-edetpo. Non ke lahai kekimji kali, lahai keklemji kali. Non abangke alanglitum abangke keklangkle si ke-ong lang sitame non tumi pini angbong pen keklang dam ateng pote corruption penang an dolo. Tangka poisa pen danglok angton pen kechopanglim. Lahai si non ilitum along madu sitame thekpon longlo. Pen media along klangpon do. Lasi ningduk alam donmarli atum, lasi ajat le punon neli pudam o-elo, lasi lahenlo non ilitum mathapon pame nangpo, non apor nangkelelo, lasi non kikhibom asorkar abangke ajat le punon ilitum akhei, Karbi akhei ke rengdun un-e labangso BJP asorkar along ke. Non neli pudam abangke lahenlo. Lasi donmarli atum ajat le punon ilitum matha chekirla nangji, matha chekirla vek nangpo. Ansose ilitum jongsi khei reng nangji, emethang adim, emethang alongle phelang along chongdat chotilo sarvai pen danglok ajat asai sitame ilitum cheklem longlap nangji pulo tangte, labangso council along kecharibom atum aphan abitung pen pasuntuk nangpo. Lapen labangso kepasuntukji abangke ilitum kejongdun le sunon pule kesunji atum kalilo. Lake ilitum upcoming election abangke ilitum vote pipedet nangpo. La BJP asorkar atum aphan vote pipedet lote choklo. Si ajat le punon ladak ke regional political party vangvek nangpo, pen regional political jongsi vangve pulo tangte ansosi si ilitum sung nangpik-ilang. Lasi lahenlo donmarli atum, neli ahin pen kepudam abangke lahenlo, upcoming election abangke ilitum lasi APHLC aphan vote pi pen ilitum pahaivek lonang. Ansi ilitum dak council sitame ilitum chari ponlongpo, lapen kopima autonomous pen autonomy ajakong ilitum utilize unpo, lapen Sixth Schedule ajakong kopima ansi apower ilitum utilize unpo. Laso ateng pen jongsi ilitum kam klemlo pulo tangte tong menmen amatsi ilitum Karbi Anglong ta chingthurpo, chelarphitpo. Lahenlo. Lasi ilitum kachelari abangke prekjak mesen kachingthur lapusonsi ilitum thekponlongji. Pen adon tin adon phut tin amatsi ilitum Karbi akhei do-an abangke rengdok rengnisi dolongji. Lahenlo. Lasi APHLC aphan ilitum non upcoming MLA election abang pahaivek lonang. Laso pendet pen aphilo pulote mola MAC election ahut sitame ilitum hasuta chepahaivek lonang. Anlote la hini election ilitum jongsi kehaipon pamelo pulo tangte ilitum Karbi Anglong kachingthur pame angthek ilitum chethekponlongpo. Si donmarli atum, lahenlo neli ahin pen kepudam abangke. Lasi ajat le punon pusitame ilitum non ephong abangke ilitum APHLC aphan vote pira ilitum pahaivek lonang. Lapu-ansi neli lamthe tonpon-ik koklo. Kardom.